Fel cwmni Nid yr Elw, i ni bob tro yn trio casglu barn pobl ynglyn â beth sy'n bwysig iddyn nhw o ran i dŵr ac o ran i amgylchedd. Eleni, ni'n gwneud ymgyrch tipyn yn fwy mwyn casglu barn pobl, dim jyst ar gyfer y blynyddoedd i ddod, ond ar gyfer y degawdau i ddod. Felly eleni, ni'n gwneud ymgyrch teledu a radio gyda hysbysebion yn Gymraeg ac yn Saesneg, ond ni hefyd yn gwneud gwaith mwy arloesol mwyn hybu diddordeb yn y gwaith rydyn ni'n gwneud. Ni'n gwneud cyfres o vlogs gyda Cai Morgan, vlogiwr lleol o Bontypridd. Felly dyma ni, diwrnod cyntaf o ffilmo ein cyfres Haf i Dŵr Cymru. Rili edrych ymlaen nawr dros yr 8 wythnos nesaf, dros yr haf yn gyffredinol, i weithio gyda Dŵr Cymru a i gwrdd â gwahanol aelodau o staff sy'n gweithio i Dŵr Cymru, ond hefyd jyst edrych ar gwahanol agweddau o'r ymgynghoriad mae Dŵr Cymru yn wneud yr haf yma. Ond ni hefyd yn gwneud pethau mwy arloesol. Rydyn ni'n creu gwefan arbennig mwyn i pobl cael Dweud, ond hefyd rydyn ni wedi creu sgwrsbot sef chatbot ar gyfer Facebook Messenger. Mae'r gwefan yn hawdd i ddefnyddio, mae pobl yn cael cyfres o 9 cwestiwn gyda animeiddiad syml, le maen nhw'n darllen ychydig am ein gwaith ni, ac wedyn ni'n gofyn iddyn nhw dweud pa mor bwysig yw hynny yw i cymunedau nhw ac iddyn nhw yn bersonol. Ni wedi creu chatbot ar gyfer Facebook Messenger, a ni'n credu taw'r chatbot cyntaf erioed yn yr iaith Gymraeg. Mae Facebook yn gyfrwng, mae lot fawr o bobl yn defnyddio. Ac mae fe'n gyfle i cyrraedd pobl falle nad ydyn ni wedi cyrraedd o'r blaen achos bod y technoleg mor agored iddyn nhw cael dweud. Felly mae'r holl wybodaeth ni'n casglu, holl barnau ni'n casglu dros yr haf yn cael ei bwydo mewn i helpu ni greu cynllun busnes sy'n wir yn adlewyrchu barn pobl dim jyst ar gyfer y blynyddoedd i ddod, ond y degawdau i ddod. Felly mae'n holl bwysig. Ac i ni hefyd fel cwmni wedyn ar gefn hynny wedi creu panel ar-lein parhaol, sef cymuned ar-lein, le mae pobl yn gallu rhoi barn yn barhaol o lot fawr o bethau sy'n digwydd dros y blynyddoedd.